Meitei pon ve kikoi koi lai di, ita Meitei te kinoise sa lai di. Oi Meitei, sak thu, thui, thui, thui. Thui, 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 thui. Chiva ta. Thui, thui. Te bang. Apao gu tho da leu chun. Min neo khat ija dom diu chu het lou le. Ibola ka pao chu na tho nu mo mo u ham. Pao nei lou u ham i hon. Keiho gam he ti thei nalai ham. Apao na tho ji ta ta va chu keiho gam he ti thei nalai chu. Eiho pao tho leu chun koiman i gam u he ti ati lou diu ta chu. Eihon i gam u kichoi sang lou leu, gam u sikan dong. Meitei pao na man lai sa chu Meitei ten keiho gam he ti di chu me. Ei pao na man pha leu, min jong neo khat i kicha dom diu. Avelin tho hi to. Meitei te pao tho mo mo hi to. Kei na, nung kasa chu kasei di ha, nangho na, nangho mama na, wa, hita pho pho ana sei chu na, nung kasa ji chu, nung kasa ji dan kiti hong kahe ji lou chu la, hi pho pho tang kho lou, na kaha tu jong le na le ti na chu jong hung sei dong kho kasa lou chu. Sa dingin kong tao kit e he pa, Meitei te jong, athi pha, athi sa sa jing in lang, eimite hi thi sa sa jing hi uvin he pa, ajeh chu Meitei, eimite hi mipha kahi uvin, Kuki te, Kuki ho hi mipha kahi uvin, Meitei ho hi mipha lou hi in, keihon jong Meitei ho toh kakidou phat leu, Meitei ho toh kakidou phat leu, Meitei ho hi thi sa sa jing in lang, Kuki ho hi thi sa sa ji hi in, amahon jong ajo jo jing ma meithal tamtah san theina diuvin damna pe dingin kong tao kit in, kasei hi kasei val um le nei ngaidam peh in lang chapao tah tah nasa le kakipah e, Pathen mang kakipah e, Pa Jesu katao in, amen.